Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djabièrnè 27 di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta hasi e lès. Awe ta bai tin un resumen di tur e lèsnan ku nos ta studia e siman aki. E awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai komprendé bon kiko e resumen ei ta bai bisa nos. E promé título di siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra 21 di febrüari. E título ta Rekonsiliashon i Speransa. I tambe tabata tin un tèks di memoria. Esei ta marka e liña kòrá pa e siman ei. E bia aki el wòrdu skohí for di 2 Korintionan 5, 21. E ta bisa, Kristu tabata sin piká, pero Dios a pone nos pikánan riba dje pa asina Dios por aseptá nos komo hustu. I e tema di rekonsiliashon tabata resaltá asina bibu den Kolisensia un 20, Pablo ta kontinuá kuné. Einan el a deskribí su alkanse kósmiko miéntras ku loke ta sigui ta bira personal i individual. I pa medio di su morto na krus, Hesus a logra rekonsiliashon pa tur hende i tur kos, spesialmente ser humano ku tabata alehá for di bida di Dios pa motibu di piká, pero awor pa medio di Hesus ta rekonsiliá be pa medio di fe. Meskos ku e esfera kósmiko, e ta sosodé pa medio di e morto di Kristu. Riba nivel individual, e krus, leu di ta un símbolo pasivo, a bira un realidat aktivo ku Dios su amor transformando hende segun ku nan ta tende e evangelio i risibí Kristu mes, e speransa di gloria. I tambe Pablo ta papia tokante di e plan ku tabata skondí durante tur e siglonan ku a pasa. Kiko e misterio aki ta i kiko tur e ta enserá pa e individuo i pa e universo? Kon e misterio aki ta relashoná ku e evangelio ku Pablo a proklamá ku asina tantu pashon? E base a wòrdu poné i nos a sigui siña. Riba djadumingu 22 di febrüari, e título ta Rekonsiliá di e obranan malbado. I un hende a yega di bisa ku e úniko doktrina kristian ku no ta nesesario aseptá pa medio di fe ta e pekaminosidad di humanidat. Sin embargo, for di e entrada di piká, Dios a tuma inisiativa pa rekonsiliá nos kuné mes, pa malu ku nos ta. Ke men, for di prinsipio Dios a traha pa solushoná problema di piká, inkluso si por a hañ'é solushon solamente atraves di su propio morto na krus. Den Eden, el a yama Adam su obra maestral di kreashon. Unda bo ta? Awendia, e ta sigui buska su úniko karnénan pèrdí, nos. E ta buska nos un pa un. I maske anteriormente boso tabata stranhero i enemigu den mente, okupá ku mal echonan, tòg awor el a rekonsiliá boso den e kulpa di su karni dor di morto, pa presentá boso su dilanti santu i sin kulpa i sin ningun reproche. Semper Pablo a pinta un kuadro skur di humanidat, a lo ménos humanidat separá di hustisia di Kristu. Tin biaha ta hasi e evangelio asina kompliká i teorétiko ku e tin poko nifikashon práktiko pa bida den siglo 21. Pero realmente e ta basta simpel i direkto. E evangelio tin tres parti. Promé, pasobra nos ta inkapas pa salba nos mes. Hesus a bin i a muri pa nos pikánan. Apenas un hende lo muri pa un hende hustu, ounke ku kisas pa un bon hende un hende por riska muri. Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki, ku tempu nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. I e di dos ta aseptando su morto komo si fuera ta di nos pa medio di fe, arepentimentu i boutismo, nos ta hustifiká i liberá di kondenashon di. piká. I e di tres ta, awor e bida ku nos ta biba ta resultá di ta uní ku Kristu, eksperensiando su bida rekreadó i siendo ku e ta biba su bida den nos. P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta, e kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. E Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes, sin tuma nan piká na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. P'esei, nos ta embahador pa Kristu. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. I el a hasi esun kende no tabata konosé piká bira piká pa nos, pa nos por bira e hustisia di Dios den dje. I nos a sigui siña. Riba djaluna bintitres di febrüari. E título ta Si bo sigui den fe. Pablo ta preokupá ku e kolesensianan por persiguí kamindanan di salbashon basá riba tradishon di hende en bes di tene duru na e speransa ofresé pa e evangelio. Pasobra maske mi ta ousente den kurpa, sinembargo, mi ta ku boso den spiritu, kontentu pa mira boso bon disipliná i stabilidat di boso fe den Kristu, pa asina Kristu por biba den boso kurason pa medio di fe i pa boso teniendo rais bon pegá i fundá den amor. E palabra ankrá ta referí na establesé un fundeshi sólido di fe i amor basá riba e Palabra di Dios. I áwaseru a kai, deluvio a bin, i bientu a supla i a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba baranka. Para firme, sin tambaleá, mira pa boso destaká semper den boso trabou pa Señor. Pastor, boso sa ku e trabou ku boso ta hasi den union ku Señor no ta en bano, kontrali na e kreensia komun di un biaha salbá, semper salbá. Pablo ta bisa algu kompletamente diferente di nos a sigui siña riba djamas 24 di febrüari. E título ta Dios su plan eterno. Pablo por ta den e prizòn, pero no por bui palabra di Dios. Sí, kisas su sufrimentu di mas grandi tabata di no por a traha insentivamente di un lugá pa otro i di kas pa kas, manera el a hasi anteriormente. Pablo a skirbi Kolosensenan miéntras e tabata bou di aresto domisilario na Roma. Miéntras Pablo tabata den e restringimentu aki, el a skirbi Filipensenan, Efesionan i Filemonnan tambe. Despues ku el a sali liber, Dios a inspir'é pa skirbi e konsehonan importante ku nos ta haña den Promé Timoteonan i Tito. I despues, durante di su último enkarselashon den un prizòn romano, el a skirbi Dos Timoteonan. Ta útil na e punto aki pa nota ku Pablo a rekonosé su ministerio komo djis un parti chikitu di un plan divino muchu mas grandi i di largu plaso ku a inisiá su implementashon for di kuminsamentu di mundu. E aflikshonnan ku Kristu a atvertí di dje no ta di kompará ku e gloria ku Dios lo mustra nos. I nos a sigui siña riba djarason 25 di febrüari. E título ta Misterio di Dios Revelá. I Pablo ta papia dos biaha tokante e misterio. Kua misterio? Esta, e misterio ku tabata skondí for di e siglonan i generashon pasá, ma ku awor a wòrdu manifestá den su santunan. Dios kier a hasi konosí kual ta e rikesanan di e gloria di e misterio aki den e paganonan, ku ta Kristu den boso, e speransa di e gloria. Un otro kaminda, Pablo ta referí na e misterio di Dios, ku ta e propósito eterno di Dios, predestiná promé ku e siglonan pa nos gloria. A envertí. promé ku mundu a kuminsá i el a ten'é skondí pa siglo. Sinembargo, pa medio di Kristu su bida, morto, resurekshon a revelá e misterio aki. E siguiente referensia di ta iluminá vários aspekto di e plan di salbashon. Número un, Den dje nos tin redenshon pa medio di su sanger, e pordon di nos pikánan, segun e rikesa di su grasia ku el a drama na abundansia riba nos. Den tur sabiduria i prudensia el a hasi konosí na nos e misterio di su boluntat, segun su bon intenshon ku el a proponé den su mes, pa, komo preparashon di e kumplimentu di e tempunan, E reuní huntu tur kos den Kristu, tantu loke ta den e shelunan komo loke ta riba tera. I number dos, den dje, kon pa medio di e revelashon e misterio a wòrdu hasí konosí na mi, manera mi a skirbi en breve kaba pa medio di kual, ora boso ta lesa esaki, boso por komprondé mi konosementu di e misterio di Dios, Kual den otro generashon no a wòrdu hasí konosí na e yunan di hende, manera el a wòrdu revelá awor na su apòstelnan i profetanan santu den spiritu, ku e paganonan ta ko-eredero i e miembronan di e mes un kurpa i ko-partisipante di e promesa den Kristu Hesus pa medio di e evangelio. Number tres, finalmente, Lo trese tur kos den shelu i riba tera huntu den unidat kompletu den Kristu. Esaki tabata e enfoke ku e orashon di Kristu den Juan diesshete. I kon esaki ta revelá? Komo resultado, tur ku ta kere den Kristu, tantu hudiu komo pagano, ta kompartí igual den e promesanan di Dios pa medio di e evangelio i ta trese huntu den un kurpa. Esta iglesia, Cristo ta den boso. Atraves di e presencia di Cristo den nos bida, ya caba e ta cuminsa uni nos cu cielo. Y nos a sigui siña. Riba djaweps 26 di februari. E titulo ta Poder di Evangelio. Pablo a enfoca riba tur hende. E meta di Pablo su predicamento di e Evangelio ta pa hiba Tur hende na madures den union ku Kristu. I nos ta proklam'é, spièrtando tur hende i siñando tur hende ku tur sabiduria, pa nos presentá tur hende perfekto den Kristu. I pa e propósito aki tambe mi ta traha, luchando segun su poder ku ta obra poderosamente den mi. E ta hasi esaki siñando i atvertiendo siñadónan E vários puntonan di doktrina i práktikanan kristian. Pa medio di e proseso di kresementu kristian, nos ta bira profundamente konsiente di profundidat di e lei di Dios i ku su rekisitonan ta sin límite. Kresementu i desaroyo ta normal i sperá, meskos ta konta pa bida kristian. Asina nos ta krese bira kristiannan madurá, aseptando e siñansanan i hasiendo kaso di e spiertamentu di Skritura. Madures ta un konsepto importante. Disernimentu spiritual ta bini di konosementu di e Palabra di Dios guiá pa e spiritu. Pero nos mester tene kuidou. P'esei, Pablo a usa e palabra atvertensia den Kolisensenan un 28. E kaminda ku ta parse règt, puntje, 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 ta kaminda di morto. Bai na e lei i testimonio, si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Siñansanan falsu por lo general tin algun bèrdat, pero sea nan ta agregá òf kita algu di loke Beibel ta bisa. I serando e resumen di djabièrnè 27 di febrüari, Nos mester ta sabí manera kolebra, pero inofensivo manera palomba ora ta trata di diserní bèrdat doktriná for di eror. No hay tempo para mas, rumano. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba djabièrnè 27 di febrüari aki. E estudionan Uniendo Shelu i Tera ta optenibel na Iñatra òf na kualker iglesia adventista den bo bario. No lubidá tur e lèsnan ku nos ta studia e siman aki, ami a lesa nan tekstualmente i mi no a kita, mi no a pone nada aseka. Tur ta grabá. Bai i skucha nan ku bo tempu i saka e djus di kada un. M'a kumpli, ruman, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bes di bo awo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero danki ku bo chun ku nos por a studia e siman aki tambe huntu i no a keda mi nada mas, nada menos awo despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.